Yashi nekweli yakho ubuphothi ulwandle Ebeneza Ihashi nekweli yakho ubuphothi olwandle We give God the glory. Uzaba lapha enkosini nathi. Mbambe nomfoti keyboard. Wonke umuntu unendaba angayixoxa. Ngalonyaka noNkulunkulu wakhe. Kodwa size lapha Ebeneza nomphongolo wasilahlekela watholakala usendlini kaDagoni. Thank God umphongolo ubuyile. Sizo seNkosi ufikile kweni wethu ukuthi ngathi singahlanganyela etafuleni leNkosi ngaphambi kokuba sithola umyalezo omfishane nje emveni kwalokho bese siyahlukana. Amen. Sihlukana sikhathini sesibuye ekuseni. Yeah. Manje nje ngo-6 ngaba 6:67 vele angibonge igama leNkosi. Ngicela ingilosi zivimbe kungahambi noyedwa kodwa uyafuna ukuhamba zimenza amadola abe weak. Praise the Lord. Sizosondela leNkosi. Umfundisi wami ngicela usondele egameni leNkosi. Bazalwane sengiyame themba
Amen. I mean, I seek of denominations in Wiban, the souls of our Christ. We will try and simplify seNkosi. Amen. God, I give it the dignity that it deserves. And work a Jesus. And in a prayer, look to okay. But many you abantu seNkosi. We are not the host. We are all the guests. The host is Christ himself. Tafula lele lika Kristu. Sonke thina abayizimenya. It's a table of grace. It's a table of victory. Sasa nje ngicela nje ngibulise egameni leNkosi uJesu. Asibulele ethu esimfumanayo. Asisondele etafuleni yeNkosi. Seleshilo umfundisi wathi ayingumcimbi wangonzo ethile kodwa ngumcimbi kaNkulunkulu wakho owanikela ngoJesu. Nami ngizozama ukuba ngimfutshane kakhulu kodwa sisaya nje kunamagama mhlambi ayi6 okanye ayi5 achaza yona lenkonzo sizawungena kuyo kodwa mina ngicela ukuthatha nethi igama eliyi1 elithi is called a family feast. Itafile ekusondela kuyo ifamily. Now this is the family of God. Sisondela kuyo sizokutya. Sisondela kuyo sizokutya. But at the same time, sisondela kuyo inkosi nento efuneka iyityile kuthi. So kule tafile sizo exchange impilo. Sizothatha eyayo impilo. Sinike yona izothatha eyethu. Kodwa ke kufuneka uqaphele uba iyatyekana impilo yakho njengoba uzawuyitya eyenkosi. Njengoba usithiwa uzokutyela ukuthatha amandla, ingaba inkosi xa isitya kuwe iphuma nantoni? Cela nje ukufunda ke. Sizawubheka netha bemabini abemathathu siyale singene esifundweni. Ukona umfundo angasifundela incwadi yabaseKorinte bokuqala chapter 11 verse 23. Afunde nje akhululeke ukwenzela siyeke iBhayibhile izithethe.
Mna ndubethu before singene. Khona into okade uthi xa usiya evenkileni sisakhula. Xa ugqiba ukuthenga utata wasevenkileni akunike yona. Wawungayithengi yona kwakusithiwa xa ibizwa kuthiwa ziibhuzayisi. Iibhuzayisi ke yayinto xa ibizwa kuthiwa yibhasela. Kuloo nto oyithengileyo then utata wasevenkileni akubhasele. Ngezo awuzigoduse zona ke sezezakho uba ubuthuliwe. Suke ndanomdla wokuba ndiphose nje ibhuzayisi before singena. Yebandla. Ngoba apha akukho kwakho kodwa kukokwenu. Apha ufike khona ngoku akukho kwakho kodwa ukokwenu. Now i-vocabulary yakwakho ayizufana ne-vocabulary yakokwenu. Kwakho uthetha ungxolise, kokwenu uyafika uyamamela. Now sisemzimbeni ngoku nothi kwi-denomination yamntu efuneka uba ibe ne-vocabulary yayo. Asikho se-faith apha, asikho se-whistle apha, asikho church apha, asikho Zion apha, asikho kwinkonzo kantu apha, sisemzimbeni. Now ii-norms zethu funa sizigade singezinazo. Umzimba une-norms zawo ne-standards zawo. Umzimba mandiphose ibhasela labhuzayisi. Zonke izinto zizawuphelelwa, inye into zakuma lilizwi. Le bhuzayisi yam ikulo mbuzo othi njengoba nje sihlala apha nje singabaholi benkonzo. Abanye ngama-elder, abanye ngamadikoni, abanye zii-archer, abanye bayacula. Yonke loo nto yaministarisha kodwa nansi into endifuna siyiqaphele izwi likaNkulunkulu singalimmisquote. Singaменzeleli uNkulunkulu. Kafuna ukwenzela ngasithi. Funeka izwi lakhe siyiquote njengoba libhaliwe. Kwezintonga zimbili. Kukho intonga andazi noba mhlawumbe siyazi uba uAaron nayo nentonga noMoses nayo nentonga. Namadoda amabili kaNkulunkulu. Now ukhona nje into endifuna sigqithe kuyo apha emzimbeni uba yeyiphi le ntonga eyajika yaba yinyoka. Yazitya zonke ezinye iintonga zineenyoka zakwafana. Ungayiphenduli usemzimbeni apha uzawuphendula xa ubupha kwakho. Awuzuphendula. Andani wasavana suphendula apha ndiyakwazi unayo nempendulo asuyiphendula. Iye ngesemzimbeni. Suphendula. Sonke suphendula. Ngoba sifuna iBhayibhile izithethele ebantwini bayo. Kudala ithethelwa. Imandi ukufa xa ithethelwa ngabantu. Cela ngithile incwadi yeSodwa chapter 7. Siyeke iBhayibhile ithethe verse 7 to 8, 8 to 9. Sawuqala singene kwisidlo seNkosi. Ibhuzayisi le. Ayo nto oyithengayo. Into ethi xa uthengile uyiphiwe. Nayo awunithi uyigodusa yeyakho. Kwenzela uba uthi xa ugoduka umuntu uyofika endlini sizongena kwisidlo seNkosi. Ukhona sayifumana incwadi eSodwa le bhuzayisi ke le bhuzayisi. Ublazise befunda. Wathetha uYehova kuMoses naku-Aroni. Xolo Nkosi, andanoba intoba eyinkosi nale nto ningamnikiyo imayiki. Ikumkani eyinkosi le uthenge ndinganiweyo imayiki.
Iza madima. Ngoba kufuneka usondele umhlanga, libhaso le. Kufuneka iziwe ngumuntu wonke. Kufuneka iziwe ngumuntu wonke. Ya. Kazoke siyakhala manje. Wathetha uYehova kuMoses. Wathetha uYehova kuMoses naAroni wathi xa athe uFaro wathetha kuni esithi ndiboniseni isimanga wothi wena uAroni Wena Moses uthi uAroni thabatha intonga yakho wena Aroni thabatha eyakho intonga uyiphose phambi uyakho esizinini sika yakho ubani wena Aroni esizinini sakho sesika Aroni thatha intonga yakho utsho bani uthini utsho bani utsho kuMoses baba ngathi akathi kuAroni athi noAroni athathe intonga yakhe abani thini athathe yakhe uthi kuMoses makathi Aroni makathathe eyakhe Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. makenze ntoni ngantoni kabani Yes, God. Yes, God. Yes, God. esiba jonga apho esithi ndiboniseni isimanga wothi wena kuAroni wothi wena Moses uAroni thatha intonga yakho Aroni thatha intonga yakho uyiphose phambi koFaro uphose phambi koFaro intonga yakho phose uyiphose phambi koFaro phambi koFaro so nokuFaro singambiza mhlawumbe siyenze court case liza uFaro angakwazi ukungena uFaro bakwathiwa okanye wabona ntoni yes nathi yoba yinyoka not phambi kwethu sobabili phambi koFaro ayikajike inyoka izaba yinyoka phambi koFaro eyakho intonga Aroni zange ijike eyame yajikayo Moses between mina noNkulunkulu eyakho ayikajike yawujika phambi koFaro asinidi uyipractice le nto iza kujika na sizayibona phaa phambili uNkulunkulu uthilo kuba nathi wangena uMoses noAroni kuFaro benza njengoko uYehova wabawisela umthetho uAroni wayiphosa intonga yakhe uAroni thina uFaro waphosa intonga yakhe uFaro waphosa yakhe uAroni intonga wayiphosa intonga yakhe phambi koFaro naphambi kwabakhonzi bakhe yaba yinyoka uAroni yaba yintonga phambi koFaro abantu abathunezwe rongo bavama ukekela ngoba umoya obalandelayo balandelwa ngumoya okekeleyo ngoba uNkulunkulu abeyilandeli into angayikhulumanga yabona ke ngokukekela people bazafushumayela kekela biskita
Mamela isibali. Mamela. Naye uFaro wabiza izilumko nabakhafuli. Mzimba. Naye uFaro wabiza izilumko nabakhafuli zenjenja nezazo ezo zaseYiputhi ngobugqi bazo. Elo waphasa phansi ntonga yakhe yaba yinyoka. Zaba zinyoka. Yasuka intonga ka-Aroni. Eka-Aroni sibali. Nandiyazi intonga kaMoses kuthethwa ngayo, mna ndibambe ukutsho kwemibhalo. Andazi mangethe andazi ba ibifunyanwe phi nale kaMoses, ngoba ngokwemibhalo yeka-Aroni noba singaya uFaro uzawuthi zange ndimbone uMoses ephosa intonga phambili. Kwathiwa uAroni makaphosa intonga eyajikayo xa ubuza kuFaro, uzawuthi uFaro yeka-Aroni. Yazitya gqibezela ukuthi yazitya zonke yashiyeka yona loo nto gqibezela sibali. Uzayisi. Ibuzayisi manje. Eya-Aroni ke inyoka sibali yaba yinyoka. Intonga yaba yinyoka. Yasuka intonga ka-Aroni yaziginya intonga zabo. Yashiyeka yona. Yaba lukhulu inhliziyo kaFaro. Yodashika inyoka lo yaziginya. Yaginya. Masithi siyotya isimthandeleko ibe imibhalo inkondasi, so that sizokwazi ukwakha abantu abaqondileyo. Niyabona besithe akho nto esiyithethayo, kodwa nje ibiyibhuzayisi xa uyomthenga yi-vocabulary yomzimba, ngoba akukho kwinkonzo yakho usemzimbeni. Xa usemzimbeni sicela usityhilele ezi-scriptures, ngoba samthi nje manje uphakama nje ufunda ugade singakubuzi uba le vesi uyifunda kukho ayifunda nakuqala phambi koba uyifunde ngoku. Ungavele usiphakamele usifundele ivesi ubungakhange uyifunde wena. Oku uthi uPaul oku ndiza kunikela kuni ndakunikwa inkosi. Lela kwendoda ke leyo eyazana nepower of resurrection. Ayimazi uJesu le indoda ekuthiwa nguPaul, ngoba ngexesha uJesu ebephila ibingekho yona. Kodwa phela kwendoda eyashunyayezwa nguJesu selefe wavuka. Ayimazi ephila, kodwa imazi esemandleni akhe okuvuka ekufeni. Into phakathi mna ndazana naye namandla, ndifuna ukumazi nawo namandla, ngoba ndihleli naye eArabia esemandleni. uPeter uyamazi ukufana ukuvuka kwakhe ehamba, mna ndimazi evukile. Uthi oko ndiza kunikela kuni ndakunikwa inkosi, ngoba ngobusuku eyanikelwa ngabo yayithabatha isonka yesiqhekeza yathi lo kumzimba wami owabelwa nina.
ithi ithemba ngoba iqedile ukudla yabe seyiphinda ithabatha ngendlela umluka noMethi ukuthi waphinda wathandaza kodwa apha kuthiwa wabuya ke waphokoza indelo wathi lo ngumsimo na nansi ke into endifuna sithethe ngayo namhlanje apha funeka uyazi inkonzo ngoba sisenkonzweni uyazi inkolo esingena ngayo enkonzweni uba sawuthetha ngegazi sithetha ngenkolo uzundive before siye ndithi uba sawuthetha ngegazi nesonka nomzimba sithetha ngenkolo athi uPaul ke nina noko benhlanga anifani nabo base-Europe base-Asia anikhange nifunde uThixo esisigodo nina niphuma enkulunkulu andani basefanana ile nto uvuka uPaul ethi kanti imvelo bazalwana ayinifundisangana ukunqula uthi benzima nizawuxa nifika pha kuJesu ni-excele ngoba unqulo nisuka nalo ebuhlanti kutsho uPaul uthi unqulo nina niyalazi nisuka nalo ebuhlanti niyayazi imini ngegazi ngoba nikhe naliphalaza niliphalazela unqulo niyayazi nina impilo ifunyanwa akakathethi ngoJesu usathetha ngemvelo uthi niyayazi nina impilo ifunyanwa egazini noba lele nkukhu ligazi noba lele nkukhu for umntana othamayo ligazi noba lele nkukhu emnyama ligazi ngakuzavana nami lento uthi unqulo niyalazi manje asenisondela kweli likaJesu uthi eli likaJesu liya-excela lingaphezulu nakwigazi lenye indoda yakhe yakuyo lika-Abheli lelonke ongunkulunkulu nizawusondela kulo xa belizami luninceda elebhokwe uthi likangakanani iyo laa nto kwantu xa uza kwenza umsebenzi before kuncipha ingubo funeka nonke nilala apha endlini indoda engalala ngendlini ayingeni ebuhlanti because ezasiphathela amasho ibeleliphi icamagwa lizuvula ngoba ithi inkomo yawungakhali kwantu ujongwane but enento ndiza kuyo kufuneka ulazi unqulo ongena ngalo enkonzweni njengoba sizawuthetha ngegazi nje sithi sisondela kwi-family feast xa kuzoyitiwa indlu yenyama ebuhlanti akungeni noba ngubani ungena ifemeli awucinga ushwame ungelilo ilungu lefemeli wonke umuntu this is the family feast lesizamkela kuyo the family of God ukuphila kwakho ukule nkonzo uthi kule nkonzo yabona ngosendicengeleza nje uthi baninji phakathi kwenu abagulayo uthi abanye balele uthi abanye sebefile utsho le mibhalo ithi unobangela uba kube njalo abanye batye bengaqondi but ukungaqondi kwakho ngicela ukwazi as long as usekhona siyakwazi ukukuqondisa so ukudla kwakho wawudle ungaqondi ngoku xa usidla ngoku uyakwadlela ukufa andithi ide ngoku xa usidla ngokuqonda udlela impilo sakohlukana ivana ukuvisa ivangathi thina ntwana zonqulo sakohlukana nenkomo nebhokhwe thina khange sibalekelo sifumene unqulo unkosikazi wam ukhona la ungaxoka ebantwini uxoke but awukwazi uxoka unkosikazi wam nabantwana bakho utsiniswa kwam ndingumuntu omhlophe ekhaya njengoba ndibona nenye lebomvu njalo into yoba no
No, lenye libomvu inesizeka bani. Mhlawumbe ungayiboni uyayibona. Isizeka bani sayo. Ekhaya singabantu babagqirha namagqirha nothi la asemini, la asekuseni, la aphehlayo, la akhawulayo, la enzibhekile kwakunye nefatshi silephuze xa zingavumi. Sihlala thina phangofo siphethe ikhaya sinqule kulephuze ibheki. Ndibuye endlini enjalo kwafuna xa ndifike enkolweni ndiyazi into endizoyenza. Ukuba sisondela kule nkonzo sisondela kwizinto esithi zizimiso zethu zokukholwa. Sondela apha uphelelwe ngamandla, uphuma apha unamandla. Sondela apha ikhona into yokuyisayo, uphuma apha unamandla. Ubungene icovenant yokusondela egazini lemvana nokudla umzimba wayo. Uthi ke zibhekeke phambi kokungena. Ayithi sungena because umbi uNkulunkulu akanayo umuntu omubi. Umenze nixele. Anqala moba uya usonakala ebantwini. Ukubonela xa uqala masukuyela usanduphangela qala mhlawumbe usele iViceroy. 1818 Onyuka usele balls. Advocate uthi bansele steve. Yabo. Azenzi zethu ke eziya. Anzazi ke zeni uhle ayeka mina nizobuya. Uhle xa usosihla ke ubambe iesprit pineapple. Yabo uhle uzabamba liver stain ke ngokunehash. Uhle uya kumpalambala. Ifa ukufika. Moba ivelu yakho ebantwini titholete. uNkulunkulu yemuka. Mama nebamba awuyonto. uNkulunkulu kukhona ekubona njengevesela nini. Abamanga besenjenje kuwe xa bethetha bathi kuwe zazi ba uyi-perfect candidate. Awufika apha usibone ngathi sijikile nje sijika ngemiracle sijikwe le nkonzo. Sifika apha mna ngikhulela apha edolofini. Ke izitayile zethu idolofia nebhayi sifana. Yabo ebhayi zikhethi. Yabo ke thina ngapha ngama-Ivy. Yabo ngamapanisulu. So bona sibanjwe ke thina sibanjwe sisezulwini. Izulu lasinceda kwaye kusiwa izulu. Simane sisizapha sizotya siphinde sibe namandla. Ndicela ungazikhombeni ngoba ulapha endlini uthi anamandla okanye uthi asenze umzekelo nje sithi mina ndoyiswa ngamadoda. So cele ngakhulu lapho andikwazi ukuthi hayi ndothi athanda nje atsho mama yeke loo nto izotya apha savanga awethi ayothi amashite bekwazi utyapha umane kuzo masithi ayisendiyaya ndiyabuya akavumi ubathwe ngamandla. Samsebenzi nempundulo nohili psychology endala leyo yityapha ngoba lento etyekevule apha kuwe ayikasuki. Funeka sifake igazi likaJesu alityeki ke emadimoni. Lowo utya atye ngokungafanele
uzityela azidlelele umgwebo kodwa lowo uzilungisayo andithi le kwazi andithi kunento ethi andizutya because mnandi mbi andithi sixelele into endiyiyo andithandi uba yiyo kodwa ndicela uyotya ndityela amandla andithandi uba yiyo into akuthiwanga masithi sukutya kodwa ithi qala wena uhlale nawe phantsi uthi into endiyiyo noko andiyithandi ithi wawugqiba uzokutya akekho umntu engathiwa uzawuthi yena akazukungena etafuleni ngoba esithi mna ndiyasikholema no kuze uNkulunkulu akwazi ukunceda thetha nawe kuwe uthi inkosi icela ukusize njengoba etshilo ukungakholwa kwam uthi waqhuba ubuye uzongena over to you tata cela usibonga sizokwazi ngicela sime ngenyawo Baba wethu olungileyo Baba wethu ongcwele nangu umzimba wakho waphulelwa abaninzi awaphulelanga abantu abakholwayo lo mzimba wawophulela abantu abangakholwa ukuze bakholwe Baba wethu ongcwele ile nto uthe xa uxoxa namafarisi athi kuwe wathanjiswa ngumoni uthi ke wena igqirha lifuneka ngabagulayo Baba wethu ongcwele akekho umuntu omkhondemayo ngoba umnqamlezo uvulekile for wonke umuntu Baba sithi intsikelelo yakho njengoba besondela kule tafule nje mabaphinde bathi xa besitya bagoduke nayo amandla obuthixo bakho njengoba njengosi besondela apha mawaphinde ahambe nabo Baba we declare and decree uba into ebebeyiyo namhlanje xa begoduka soze baphinde babe yiyo umzekelo kulandlu uyabizwa phaya kulandlu kubizwa wena uyafunwa phaya into eyenza uba lo azotya namhlanje kungoba kukhona into ayifunayo apha kuwe qononondisa impilo zabo Nkosi we bless this table egameni lenkosi uJesu waseNazaretha amen. Amen. Jesus.